Óttu Bjarni, Leiknir komin í úrvalsdeild í fyrsta skipti í sögunni. Hvernig er veturinn búin að vera bæði spilanlega og svona hvernig hefur bara spennan verið í hópnum? Já, veturinn búin að vera mjög góður, búin að erfiðar æfingar en við hérna búin að leggja hart að okkur eins og síðliðan ár og spennan búin að vera mikil innan hópsins en þó svona hæfileg. Við vitum alveg hvað við erum að fara út í þó sem við höfum ekki gert þetta áður og hérna þetta verður bara gríðarlegt fjör og hérna við erum bara mjög ánægð með hvernig undirbúningur hefur verið so far. Hvernig sko leiðin ykkar er náttúrulega öðruvísi en margra annarra liða, þau hafa ekki verið að versla mikið gegnum árin og þau hafa verið lengi í fyrstu deildinni og reynt að byggja ykkar heimamönnum og nálægt þessu 2010 en svona leit ekki þannig út fyrir að þetta væri að fara að gerast en samt hélduð ykkur við svona ykkar mottó? Já, algjörlega. Hún er alltaf gráðlega nálægt þessu 2010. Þá var svona klúðruðs á síðustu metrunum og síðan eftir það þá kom ákveðið bakslag bæði liðinu og bara klúbnum yfir höfuð eins og kannski flesti vita og mistum alltaf Sigursteinn Gíslason og hérna og menn voru bara tók tíma að vinna úr því áfalli hérna og síðan kom hérna tímabil 2012 sem var keimlíkt 2011 í úrslitleifum og hérna og spilamennsku. Þetta var ekki nógu gott hjá okkur og við varum að bjarga okkur í bæði skiptunum síðasta leik og svo kom svona ákveðið stefnumörkun og hérna kaflaskil í okkar sögu með að fá bæði Freys og Davíð og þá bara byrja upp á nýtt, bara stillt liðið upp á nýtt og hérna og þetta hefur verið svona tveggja ára markmið að koma liðinu upp og það tókst og við erum bara hérna eins og segjum bara gríðlega spenntir að fá að taka átt í þessu. Þið kallið ykkur Stolt Breiðholts og það er oft talað hjarta í fótboltanum í dag, menn við hljóðum að geta sagt það alveg með sanni að hjartað er í leiknisliðinu. Þú veist, þarna getur ekkert hver sem er raun og veru komist inn í hópinn eða þjálfa þetta lið. Þetta er svolítið einstakt andrúmsloft en ótrúlegt einhvern síður. Já, þetta er mjög skrítin kjarni á leikmönnum og hefna, en það geta allir komið í liði, skilja, eða er fytt í hópinn, það er bara hannig og hefna, menn fytta misvel í ymsa hópa, það segir sig sjálft og það hefur reynt að vera svona utanakomandi menn sem að, hefna, hafa komið, hefur verið valdir á kostgæfni og smetla bara svona líka glimrandi vel inn í þetta og en við erum náttúrulega búin að alast upp frá því vorum 5 ára gamlis og hérna við þekkjum hvernig annan út og inn við styrkleika og veikleika og það er vissu svona kannski eitthvað sem að er ekkert sjálfgefið í dag að svona kjarni haldist lengi saman og fá ekki ógeð okkur um öðrum. Við erum búin að vera, ég veit ekki hvað margar hæðingar saman og segja ljóta hluti hvernig annan og elska hvernig annan og þetta er búið að vera, við höfum vaðið eld og brennistein í síðisliðin ár og það er ómetanlegt. Heldur að liðin í þessu deild, svona þau sem eru búin að vera þar fastari og ekki þurft að koma á gett og gránd undanfarin ár í fyrstu deildinni, átti sig alveg á út í hvað þau eru að fara? Þeir eru mætað ykkur í, sérstaklega í fyrstu umferðunum spólandi? Ljósku, við ætlum bara að halda okkar stefnu áfram og hérna bara halda áfram að gera þá hluti sem við erum að vinna í og vonandi kemur það um óvart en ég held svona, veist, við höfum nú spilað við flest þessi lið áður og þeir svona þekki ykkur að vissu leiti en þetta er svona kannski svona nýtt blóð inn í pepsi-deildina okkur aða leikmenn inn í deildina. En svona raunhæf markmið, tölum bara fótbolta, þeir eru með náttúrulega kjarnar leikmennum, það er eitthvað svoleiðis spilað í efstu deild, reynslan er engin, reynslan hjá félaginu er engin og þetta svona, það er mjög auðvelt að spá okkur falli og það er það sem að við gerum. Hérna, en reynslu og ekki reynslu, við erum alltaf, þessi kjarni sem ég búin að tala oft er reynslu mikill, hann er búin að fara þessi upp og niður. Þó svo kannski við höfum ekki verið með reynslu í efstu deildinni þá hérna, vegur hinn reynslan mikið og við erum alltaf með þrjá leikmann sem að hafa spilaði í efstu deild og þjálfara sem þjálfaði í efstu deild og hérna og ég vil ekki sammála því að segja við sem reynslu litlir en vissulega eru að fara feta nýja leið með að spila í efstu deildinni og vonandi bara munum við standa okkur vel og tala um markmið þá náttúrulega bara fyrsta markmið er náttúrulega bara að tryggja að vera okkur í deildinni. Hvernig ætlaði að fara því? Hvað þurfum við að gera? Það er bara að halda áfram að trúa okkur aðferðfræði og hérna. Hver er hún? Það er bara að vera, þú nú sé marga leiki með okkur og það er náttúrulega bara að vera
bara samheldi liðsheild og halda áfram sama hvað gerist og við erum með mjög öflugur leikmenn innan liðsins sem að geta skora mörk og við erum teljum okkur mjög þétta vörn líka og við þurfum bara að halda áfram að spila okkar fótbolta sem við höfum gert núna í vetur og síðastliðin 2-3 ár eða 2 ár síðan Freyr og Davíð tóku við og það hefur skilað okkur hingað við ætlum ekki að fara að beita út úr því, það er bara katastrófa held ég. Þið, eruð ekki ykkar stilla að vera hræddir við að fara á Kárvöllin eða Vodafone-völlin eða í, hérna, í Hafnarfjörðin? Nei, sjálfsög ekki. Það er náttúrulega bara yndislegt að heyra mína bæn ef maður lappa inn á Kárvöllin, sko. En hérna, nei, þetta er náttúrulega bara kannski svolítið nýtt fyrir okkur að fara inn á þessu velli. Við erum búin að spila á Schenker-vellinum og Valbjarnar-vellinum síðastliðin 6-7 ár. Það er kannski komið tíma og breytingu. En hérna, við bara erum mjög spenntir að fá að fara að finna þessu velli og spila fótbolta við hérna. Þessar stóru kalla. Komið þið sjálfan frábær í fyrra, búin að vera flottur á undirbúningstímabilinu, augljóslega alltaf að bæta þig. Hvað vilt þú persónulega? Ég persónulega vil bara standa við mínu liði og hjálpa liðinu að ná sínum markmiðum sem er alltaf fyrsta markmið að halda sig í deildinni. Og það er bara minn draumur og minn draumur er bara að spila með leikni og ég búin að ganga rosalega vel hingað til. Og ég er bara mjög stoltur á að fengja að upplifa allt sem ég fengi að upplifa á leikni. Bæði ups and downs og maður hefur náttúrulega upplifað ýmislegt gegnum leikni og hérna, fjölskylda mín hefur verið innmálu verið í leikni bara síðan 95 síðan ég flutti í Breiðholti og hérna, þetta er bara leiknir á svolítið stóran hátt í manni sjálfum sko og það er bara að skrifa sögu félagsins er ómetanlegt og þá að taka þátt í það er bara mitt markmið er að bara halda áfram að standa með leikni. Stór og sterkur strákur í dag en það var ekki alltaf verið svolítið, varst þú svolítið seinna að koma til ekki? Já, kannski svona svolítið væskilslegur miðjumaður svolítið lengi fram að það? Jú, ég var svolítið kjötbóla en hérna, nei, ég var frekar svona lengi að taka út hennan þroska og vaxtakipp. Það kom ekki beinum bara miðjumaður í öðrum og hérna, svo slýsaðist ég bara niður í vörnina og hef verið þar en maður er svona, já, maður var með bólukinnar á sínum tíma og það var bara Já, liðin tí kannski. Já, bara búin að hlaupa þar að þér. Já, ég búin að hlaupa að mér, já. Já. Ég fengi að hlaupa nóg stíðlinnar. Það var náttúrulega hérna, mikið áfall fyrir ykkur sín tíma þegar ég misti Steinar Gísla og auðvitað bara knattspyrnu. Heiminn var að gera frábært starf fyrir ykkur og þið tveir voru sérstaklega nánir eða ekki? Jú, við hérna, ég og Steinar Gísla náðum einkar vel saman. Hann náttúrulega er minn fyrsti þjálfari í meistaraflokki. Tók mig upp í hérna, meistaraflokkin 2009, þegar fyrir tímabili 2009. Og hann svona eins og hann svona mannskostir eru, hann svona vill leifa mönnum hann, veist, hann sér sína, hann hugsar leikmennina og hugsa að grilla vel okkur alla. Og hann fótti mjög vænt okkur. Og hann svona, já, hann gaf mér séns og gaf mér trú og hérna, og öll hans fjölskylda. Ég tala reglulega við eiginkonun hans eftirlifandi og hérna, og börnina, ég heiti þekki börnina hans mjög vel og hérna, þetta voru yndislegir tímar. Því miður þá heimlaug frekar snöggt en hérna, hann skilur svolítið eftir sig í manni og hérna, maður hugsar oft lítil hans sérstaklega þegar gekk vel í sumar. Senst sumar það komst upp þá hugsaði maður oft til Steinar Gísla og maður með þakklæti. Hugsaði maður tala til hans þegar þú ferð á Kárvöllinu og upp á Skaga í sumar? Já, klálega, alveg klálega. Hann mun fylgjast með okkur, skal lofa því. Lokumótar, er leiknir sem lið og félag og þeir sem leikmennir tilbúnir í Pepsi-deildina og allt sem henni fylgir, ekki bara móteirana, umfjöllunina, gagnrýnina og allt saman. Já, við teljum ykkur að það og það var hérna, við erum bara grillega spenntir að hlusta á Hötta Magg og þessa félaga að taka ykkur á lífi og svona fram til göttunum. Nei, þetta verður, við erum mjög spenntir fyrir þessu, þetta er svona, eins og segja á það, þetta er svolítið nýtt fyrir okkur og við vitum með vissu hvað erum að fara að ganga út í, við erum búin að ræða þetta og umvissa mitt auknu umfjöllun og allt það fram til guðnunum. En já, ég tel okkur að tilbúin í þetta. Ef maður er ekki tilbúin núna, hvenær erum við tilbúin?